Amen. Et soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Et aussi, ce matin, kikenn ki la pou la première fois, santi li alez, e nou pas directement à la parole de Dieu. Amen. E malgre kouma lasemenn finn kapav pase, mo nek desann enn ti kou zis pou kapav kominike fasilman. Amen. Malgre kouma lasemenn finn kapav pase, me nou kone Dieu est avec nous e Dieu pou protez nou e Dieu pou gard nou touzour, malgre les circonstances et les moments difficiles, kone ki to ena enn Bondie ki pou dibout to kote. Amen. Amen. Li inportan pou, kouma lepep Izrael pa finn fer. Zot pa finn fer sa. Me selman nou, nou pou aprann fer li. Vinn ver Bondie e koste pli pre avek li. Amen. Amen. Dieu beni zot e nou pas direkteman a la parole de Dieu, seki Dieu finn depoz sur mo leker pandan set semenn. Nou ouver nou Labib dan liv Eklezias. Le livre d'Ecclésiaste, le chapitre 9, le verset 10. Zot trankil, zot. Zot la, wi? Amen. Mo plezir. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Le livre d'Ecclésiaste, chapitre 9, le verset 10. Mo ankouraz zot tou amenn zot Labib a legliz. Amen. Konn pran ti Labib pou kapav lir, li parey kouma lot. Bann la dir mwa koumsa fer, pou Labib ki ou lir, seki nou lir, li pa parey. Ok, nou ena enn version de français courant, me mo pou fer. Le livre d'Ecclésiaste, chapitre 9, le verset 10, enn ti moman mo pou met le titre saz, pardon. Enn ti moman met le titre au message. Mo kapav fer lalektir? Amen. Tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le. Tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le. Car il n'y a ni œuvre, ni pensée, ni science, ni sagesse dans les séjours de mort où tu vas. Tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le. Nou dir, fer li. Tou seki mo lame trouv pou ena pou fer, dir mo pou fer. Nou dir Dieu mersi pou so parol. Père, dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur Dieu, Papa, mo met toutes choses devant toi, Papa. E mo glorifie twa, Seigneur Dieu, mo priye twa pou to parol. E mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, pou ta bonte, pou to fidelite, Papa. Mo glorifie twa, kar to bon, to gran, to merveye, to toupwisan, to trwa fwa sin. Seigneur, mo pa pou kapav pres sa parol la san twa, san to lintervansion, me mo kont boukou lor twa, Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Père. Amen. Dir kikenn akote twa la, dir li, mo kontan trouv twa dan la présence de Dieu. E dir li, il faut être attentif à la parole. Amen. E vwala, e ki mo ena pou dir e ki Lesegner finn depoz lor nou leker, ki parol Dieu anvi partaz ak sakenn dantre nou se matin. E nou finn lir le liv de Ecclésiaste, e li finn osi dir, liv Ecclésiaste chapitre 9, verset 10, li dir koumsa, tou seki to ena pou trouv pou fer, fer li. Amen. E zot pou trouve, li finn met mansion de séjour des morts, boukou dir, mo frer, me nou pa dan le paradi. Pa bliye ke le liv d'Ecclésiaste a été écrit avant la venue de Jésus-Christ. Kan Zezi Kris finn vini, li finn pran tou bann mor ki ti separe dan le sein d'Abraham, finn amenn zot dan lesiel, ki nou deza ansegne. Mo pa pou tous lor la azordi, me Dieu permet ke la prosenn fwa, nou pou rant lor la. Me mintnan, kan enn kikenn li mor, si li an Kris, li al dan lesiel ziska Zezi Kris retourne. Seki mo ti anvi azordi partaz avek zot, konpran mwa bien, tou seki to ena pou fer lor later, fer li avek lafors. Nou tou dir fer avek lafors. E mo ena de trwa kiksoz pou elabore se matin avan mo rant dan le creux du message. Seki mo ti ena pou explik zot azordi, seki nou mesaz pou al koumsa, nou pou rant dan le mesaz, e alafin, nou pou get enn kiksoz ki nou apel enn test case. Ki ete sa enn test case, frer, ou pe fatig nou avek sa. Se nou pou rant vivan, e mo pe anvi ke alafin, legliz partisip ansam avek nou pou le mesaz li rant e li depoz profondeman bien dan nou leker. Amen. Seki mo ti anvi azordi, ena enn kiksoz, seki dan sa dernie tan la, lediab pe fer. E azordi, Dieu finn avoy nou e Dieu pe anvi montre nou enn kiksoz ki mo anvi explik tou kikenn ki la. Faute de connaissance, pardon, le peuple li périr. Zot bizin konpran ki dan sa dernie tan la, nou bizin ena la connaissance de Dieu. Amen. Seki azordi, se ena bann kiksoz ki nou pou partaze, e seki ena zot Labib, sinon mo finn met li laba. Le livre de Matthieu, chapitre 24, le verset 12, li dir, dans le dernier temps, l'amour de plusieurs pou refrwadi. Nou tou dir, lamour pou refrwadi. Kouma Kouma lamour pou refrwadi, ok, ena enn kiksoz ki mo anvi partaz avek zot. So mesaz azordi, mo pou explik zot enn kiksoz, ok? Li pou enn mesaz bien fran e bien direk. E zot kone kot la, a legliz, nou parl de lafransiz parski nou pou konn laverite e laverite pou afransi nou. Amen. E li inportan pou pran sela, met li an pratik e ki sa kapav ed zot. E azordi, nou pou koz enn kiksoz, enn sekre ki lediab pe gard bann kretien kaptif. De kiksoz ki mo pou elabore azordi avan nou rant dan le mesaz. Lapremier soz ki mo pou dir zot, fer koumadir ena enn atlet, li ena pou al galoupe, li ena pou al met li an konpetision dan enn Koup di Mond ou kelkepar enn Zwe Olinpik. Ena de kiksoz ki kapav arive. Premierman, atlet la, sa kikenn ki pe ale la, kouma mo kapav blok sa dimoun la pou anpes li ale? Premierman, mo dekouraz li mem pou li vinn lor lapis. Mo ale, mo anpes li, mo vir vir li, mo dir li, "To kone, to pa konn galoupe, to fer to pe al galoupe, gaspiyaz, to pou al ena pli meyer ki twa." Lerla kan mo resi anpes li al lor lapis, sa kikenn la gagn viktwar. Sa premie kategori, li pou enn elaborasion, zot pou konpran kot mo pe rod ale. Ladeziem kiksoz osi ki inportan, kan li fini mont lor sa lapis la, pran bann lobstak met devan li, anpes li galoupe libreman, donn li enn fo soulie, met enn baryer devan li, met bann kiksoz pou anpes li. Sa, li reprezant nou lavi avek Bondie. Premierman, lediab pou fer tou pou anpes enn dimoun vinn kretien. Premie letap de nou lavi. Deziem letap de notre vi, li pou met tou lobstriksion dan nou lavi pou anpes nou gagn lalinn darive ki nou apel lesiel. Zot pe konpran? Mintnan, dan ki kategori zot ete? Li sinp. Zot dan le kategori ki mintnan, frer, si enn kikenn ki la pe vini pou lapremier fwa, ena pou donn so leker a Zezi Kris, pa bliye ke Satan pou anpes twa donn to leker a Zezi Kris. Me dimoman to rant lor sa lapis la, li pa pou les twa koumsa. Li pou met tou lobstak pou anpes twa gagn to rekonpans ki pe atann twa dan lesiel. Me ki kiksoz, azordi, frer, kifer ou pe dir nou sa? Ena enn kiksoz ki lediab pe servi dan sa dernie tan. Frer, wi, ena tou lesoz, Facebook, tousala, wi, tousala. Me zordi, Die anvi parl a set legliz, nou pou fran e direk, e ki set parol li kapav depoz dan zot leker. Amen. E azordi, mo anvi konpran, mo anvi fer zot konpran ki lediab, li met bann lobstriksion, e zot bizin konpran ki lediab, li servi lintelizans. Ki lintelizans li servi? Li rize. Ki li fer? Li fer bann kiksoz san ki ou kone. Zot la mem? Li introdwir bann zafer dan zot lavi san ki zot kone. Me selman nou, nou bizin demann le disernman di Sintespri pou nou kapav konpran kot nou pe ale. Amen. E azordi, nou pou rant dan enn kiksoz mintnan, me mo le kot azordi, tann mwa bien, mo pou fran, nou pou fran, nou pa pou tarde sur lafransiz. Bann la pe dir mwa, frer, me ki ou ena pou dir? Amen. Nou pou fran. Nek to kamarad dir nou pou fran zordi. Nou al kare kare. Nou kapav al kare kare? Swa nou al triyang triyang. Nou al kare kare. Amen. Ena kiksoz ki lediab pe servi e li enn riz ki li pe servi dan sa dernie tan la. E nou al get li, nou ouver nou Labib dan le liv de Proverb. Mo anvi zot mem zot lir li. Mo pa pou titre le tit di mesaz. Le liv de Proverb, li zis avan le liv d'Ecclésiaste, 26, le verset 13 à 16. Amen. Thank you, Holy Spirit. Lord, I need you. Mo bizin twa. Mersi, Segner. Zot gagn li? Liv de Proverb 26, le verset 13 à 16. Mo fer lalektir. Pare? Let's go. Le paresseux dit, Amen. Let's go. Le paresseux dit, il y a un lionceau dehors, sur le chemin. Il y a un lion dans les rues. La peau tourne sur les gonds, le paresseux sur son lit. Le paresseux plonz so lame dan so pla e li trouv li fatigan pou amenn sa kot so labous pou manze. Quelle grâce! Le paresseux est plus sage à ses propres yeux que sept hommes qui répondent avec bon goût. Amen. Mo lir li dan zot version, frer, ale, 26, 26, 26. Mo relir li, mo anvi relir li parski le thème de ce message, un filet utilisé par le diable. Amen, amen, amen. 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 Le paresseux dit : « Il y a un lion sur le chemin, il y a un lion dans les rues. » La banque tourne sur ses gonds et le paresseux sur son lit. Le paresseux plonge sa main dans le plat, il le trouve pénible à le ramener à sa bouche. Le paresseux se croit plus sage que les sept hommes qui répondent avec de bon sens. Tann mwa bien. La Bib, la parol de Die kondann pares. La parol de Die kondann lapares. E azordi, zot bizin konpran ki boukou kretien ankor pares. Si zot pou dir mwa, mo manz enn bout viann, pa fer nanye. Si zot pou pous mwa apre lareinion, pa fer nanye. Me mo pou kontign fer mo minister o nom de Zezi. Amen, amen. Ena kiksoz ki bizin konpran dan sa dernie tan. Ena kiksoz ki apel lapares. Lediab pe servi sa. Lediab pe met sa san ki nou kone. Zot kone poukwa? Li osi sinp. Mo pran mo portab gramatin, kan mo pe leve, mo res lor mo portab ziska 11 er lor lili. Thank you, God. Proverb 26, 13 a 16, mo finn met li, ok? Premie kiksoz, enn pares, li pa kontan fer nanye. Li dir, gete enn lion deor. Ey, frer, fer atansion sa siklonn la, sa labriz la, pa pe soufle, atansion, li anvol mwa, mo ale. Kifer? Parski li pa pran lasel dipin. Mo met li dan kontex morisien la. Ok? Deziem kiksoz, enn pares kontan dormi. Li trouv zis so letan pou dormi, li roule, li roule lor lili la, mo pa kone ki ena lor lili la. Mo pa kone, mo panse bizin met enpe pil, enpe sipa, mo pa kone mwa. Come on, ekout mwa. Zot kapav dir mwa seki zot ete, Bondie konfirm sa parol la, mem kote. I'm going forward. Seki kontan, kontan, seki pa kontan, kontan. Mo pou pres sa parol de Zezi. Amen. Li kontan dormi. Ziska mem pou li manze si, papa. Pou pran manze la, pou amenn sa dan so labous, si li trouv sa dir. Katriem, sa li extrememan inportan. Enn parese, li panse li pli intelizan ki tou dimoun. Li kontan donn bann konsey san ki limem li fer. My heavens. Li kontan donn konsey, e to kone ki to fer, kan to pran so lakaz, fer sa, fer sa. Li donn koudme, pa trouv so bout. So bout pa trouv ditou. E to kone kan to pou netway to lakaz, to pran enpe lasiet isi, to pas sa, pas sa partou. To kapav vinn, me to kone mo bizin sorti, non, mo bizin. Kontan donn konsey, me kan pou rod li, pa trouv li ditou. Ena, get to kamarad, ekout mwa, mo pou al fran. Get to kamarad, dir li koumsa, ena enn verite ki bizin aprann. Amen. Gloire à Dieu. Mo rant dan bann kiksoz, nou pou ale biblik, biblik. Tou seki mo pou aplike, mo pou aplik dan laparol e nou pou ale. Me mo pou anvi azordi ouver zot lizie par rapor a enn pei ki Die ti detrir. Nou tou nou konn Sodom e Gomor. Amen. Nou ouver le liv d'Ezekiel 16, verse 49. Ezekiel 16, le verse 49. Amen. Mo pou etabli le verse de la Bib, epi nou pou al enn tipe pli profon lor seki ena pou fer. Ezekiel 16, le verse 49. Mo lir li. Zot gagn li? Ezekiel, chapitre 16, le verset 49. Voici quel a été le crime de Sodome, ta sœur. Elle avait de l'orgueil, elle vivait dans l'abondance et une insouciante sécurité. Elle et ses filles ne soutenaient pas la main des malheureux et de l'indigent. Jumbo, la version française, li pa apropriye. Nou pou rant dan la version anglaise. La version anglaise du KJV, King James Version, li dir, "Behold, this was the iniquity of thy sister Sodom. Pride, fullness of bread, and abundance of idleness." Labondans res an plas, pa fer nanye. Ok? Mintnan, tann mwa bien, le mo idleness laba, mo koz inpe an angle, mo pou tradir li an kreol, pa gagn traka. Le mo idleness, savedir pena nanye a fer laba. Savedir, dan la version ebre, nou apel li shaukat. Ok? E le liv de Proverb 6, 6. Nou ouver liv Proverb 6, 6. Mo kontan etabli bien le baz avan nou bouze. Zot la mem? Amen. Le liv de Proverb 6, 6. Le liv de Proverb 6, 6. Mo kapav fer lalektir. Va vers la fourmi, bon dimoun. Considère ses voies et deviens sage. Ki li dir? Va vers la fourmi paresseuse. Considère ses voies et deviens sage. Sa mem mo parese la, tann mwa bien, mem mo parese, an angle mo apel li sluggard. Ok? Sluggard, si mo pran sluggard, mo koup sa slug, li vinn slug. Zot kone slug se kwa? Ale, bann zenes. Slug se kwa? Zot per pou dir? Ale, ena enn zanimo, li kouma enn koupa, me selman li pena lapo lor li. Kouma apel sa? Eh, zot kone. Enn los. Amen. Enn los, avan li vire, li pran 10 minit. Tann mwa bien, mo pankor termine. Absales, Shawkat ek Absal, tann mwa bien, swiv mwa, mo desann anba, mo explik zot sa. Zot bizin konpran kot mo pe rod ale. Zot pe kapav dir mwa, frer, de mo diferan. Me selman, kan ou etidie le liv de bann Ebre, zot pou al konpran ke, tann mwa bien, swiv mwa, get mwa, eski zot konpran ke freser ek kouran der, de mo diferan? Amen. Zot dakor avek mwa? Me zot krwar ki toulede ve dir mem zafer? Hey, freser, kouran der, Morisien. Non, me preske parey. Mo la diferan, me selman the root word, le mo kot sa sorti pou vini, li ve dir mem zafer. Savedir ki kelkepar, le problem ki ti ariv dan Sodom, boukou dimoun nek ti pe tale san fer nanye. Amen. Ok, la? Pa ti pe fer nanye. Boukou dimoun ti pe res san fer kiksoz. E zordi, mo anvi elabor enn ti kiksoz lor zot, pou zot kapav konpran. Seki pe not sa, pran li, pran li, mo met enn quote. E se quote ve dir, enn panse ki vid ena boukou de move ladan. Amen. Kan to pa fer nanye, li donn twa boukou de negativite dan to latet. Frer, me kifer mo koz negatif? Ena ariv ler pou bouz enn tigit. Zot la mem? Mo redir, mo lir li an angle. An empty mind is full of evil. Doing nothing gives rise to a lot of negativity in your mind. Savedir to latet, tan to les li vid, pena nanye, boukou kiksoz arive. Zot kone ki ti ariv dan Sodom e Gomor? Mo deza koz sa avek bann zenn, mo pa pou tro tous se size. Me selman zot kone ki pe arive, bann la trouv bann misie rant dan lakaz, pe dir zot, "Ey, tir bann la pou nou kapav gagn relasion avek bann la." Zot latet inn tok-tok. Yer, enn frer pe partaz enn zafer avek mwa. Li pe dir mwa koumsa, bann la pe sensor tou bann dimoun ki pe koz kont lomoseksyalite sur Facebook ou sur YouTube. Dir bann la fer sensor osi. Dieu condamne l'homosexualité, Dieu condamne l'adultère. Dieu condamne lesbianisme. Madam, madam pa kapav kontan. Misie, misie pa kapav kontan. Sel kikenn anvi fer mwa ferm mo labous, met enn te. Nou pou kontign dir, e sa legliz la pou kontign dir. Si bann la tir nou lor Facebook, lor YouTube, tir nou dan Lil Moris, nou pou dibout lor enn montagn, nou pou kontign dir. Zot la mem? Savedir ke li inportan pou konpran ke Labib kondann totalman lapares. Mo kapav kontigne? Amen. Mintnan, frer, me qu'est-ce qui se passe? De pwin pou vinn lor mwa, zot pou tir enn koudbal lor mwa zordi. Frer, seki ou pe koze la, li pa biblik. E tou seki ou pe koze la pa trouv dan Nouvo Testaman, parski nou swazir le Nouvo Testaman. Zezi Kris pa'nn kondann lapares ditou. Mo ena bien move nouvel pou zot. E la mauvaise nouvelle, nou al get le liv de Matthieu, chapitre 25, le verset 24. Amen. Matthieu 25, le verset 24 à 29. Nou tou nou konn laparabol. Zot la mem? Nou pou lir de trwa verse de Labib. Zot pare? Matthieu 25, le verset 24 à 29. Celui qui n'avait reçu qu'un talent, nou konn zistwar talan. Ena enn inn gagn 10, enn inn gagn 5, enn inn gagn 3, enn inn gagn 1. Zot kone sa? Amen. Enn ki inn gagne la, li dir, "Seigneur, je savais que tu es un homme dur, qui moissonne où tu n'as pas semé, et qui amasse où tu n'as pas vanné. J'ai eu peur, je suis allé cacher ton talent dans la terre. Voici, prends ce qui est à toi." Son maître lui répondit, "Serviteur méchant et Mo anvi dir zot, David, mo anvi tann zot dir sa trwa fwa. Serviteur méchant et paresseux. Et paresseux. Tu savais que je moissonne où je n'ai pas semé et que j'amasse où je n'ai pas épandé. Il fallait te remettre ton argent au banquier. Ok, ok. Tchombo, le verset 28, 29. Ôtez donc le talent et donnez à celui qui a 10 talents. Frère, nanye pa pe bouze dan mo minister. Quand on donnera à celui qui a, il en sera dans l'abondance. Mais celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il a. Le serviteur inutile, jetez-le dans le ténèbre de dehors, où il y a des pleurs et des grincements des... Ki li pe rod dir sa? Ale, me bon, si mo ti ena pou dir des pleurs, des grincements des dents, sur lanfer, zot pe dir lanfer. Paresseux, lanfer, lanfer, paresseux, paresseux, lanfer, lanfer, paresseux, paresseux, lanfer, lanfer, paresseux. Nou kapav konekte sa de la, aster-la. Mem zot pa pou dir mwa amen sa. Amen, mo dir amen pou mo frer. Amen. 1 Timothée 5, verset 8. 1 Timothée 5, le verset 8. Bann sef de fami, les chefs de famille. Les chefs de famille? Ok. 1 Timothée 5, verset 8. Si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement de ceux de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Mo redir. Si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement de ceux de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Zot la mem? Le verset, le 2 Thessaloniciens, le chapitre 3. Enn paz an aryer, 2 Thessaloniciens chapitre 3, le verset 6 à 10. 2 Thessaloniciens 3, verset 6 à 10. Bon, seki pe dir mwa, frer, me dan Nouvo Testaman, pa finn ekrir. Li, zot trouve li ekrir? 2 Thessaloniciens 3, verset 6 à 10. Nous vous recommandons, frères, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ, de vous éloigner de tout frère qui vit dans le désordre. Nou tou dir dezord. La version anglaise, li dir comme cela: In the name of Lord Jesus Christ, we command you, brother, keep away from every brother who is idle. Pa fer nanye. Koumansman sa lane la, Die inn koz ar mwa, personn, mo koz pou mwa, mo koz pou mwa. E Die finn averti mwa, demann kote ena bann dimoun, to bizin koupe, vit to koupe. Sa, se te linstriksion ki Die inn donn mwa pou 2021. Amen. Mwa pe koz pou zot. Al rod zot revelasion, zot. Kan Die inn koz pou mwa, dir mwa, David, si ena bann kikenn to bizin koupe, to koupe. E Labib dir twa koumsa, éloigne-toi, parski zot kone poukwa? Dir mwa kifer. Dir mwa poukwa. Larepons e sinp. Si to frekant lisien, se bon? Mintnan, li vinn modern, li vinn Moris. Si to frekant pis, to gagn lisien. Comme le fer aiguise le fer, ainsi l'homme aiguise l'homme. To pou res ek enn pares, to pou vinn pares. Éloigne-toi. Mo pa kone, just downloaded from heaven. Si to ena enn vwazin ki pares pa fer louvraz kot twa, enn zourne li kriye twa pou fer palab, koupe. Downloaded from heaven. Just fresh and meaty. Koupe. Li pe pran to letan, koupe. An 2021, get to kamarad, li pa pou gagn letan fer palab. Dir palab bye bye, dir li. Amen. Mintnan, mo vinn enn tipe pli fran e direk. Nou ena trwa kalite pares. Pa kategori, trwa tip de pares. Le premier type de paresse, c'est une paresse physique, physical. Se kwa enn pares fizik? Enn dimoun ki lour, ki pa rod fer nanye. Enn dimoun ki kontan dormi. Kan ou dir li fer enn zafer, zame li pou fer. Ok? Tann mwa bien, mo fran e direk. Prepar zot, bann zenn de set legliz, mo koz avek zot. Si enn zour mo tann enn paran vini dir ou pa pe ed li pou fer louvraz, ena enn gro koko, mo pou servi. Inn ariv ler pou sak zenes de set legliz. Konbien dimoun marye dan sa lasal la devan? Zot dakor avek mwa, lavi maryaz, li pa parey kouma lavi zenes. Zot dakor avek nou? Zot kone ki si zot pares, zot lavi pou mangoz. Zot dakor? Parski poukwa? Tann mwa bien. Si ou pa enn kikenn ki ou debrouye kan ou pou marye, si ou enn kikenn ou met manikir sir me min, mo pa pou al lav lasiet, ou bonom pou ris enn koltoul pou rins ou. Tou zenes pou bizin aprann fer kiksoz. Set legliz pe ansegne. Pran balie, koumanse, parski lavi pa fasil. Si ou pou al krwar ki mo dir ou pou al dan lakaz belmer, belmer pou dir ou koumsa, "Ayo mo tifi, get to zong kouma zoli, asiz twa, pa fer nanye." Reve, ou bave, kan ou fini leve, ou bave, ou swiy ou baba, ou kone ou dan rev. Sa zistwar la pa existe sa. Frer, mwa, mo pou aprann, mo pou vinn enn gran kikenn, mo pou met servant kot mwa. Servant pa pou kwi manze ki ou kontan. E li pou met boukou delwil ladan, ou gagn kolesterol. Ou bizin koumans konn debrouye. Bann frer, ekout mwa, lexanp vinn dan o. Ed sa ser la dan lakaz, kan ena kiksoz pou fer. Mo tap lame bann frer ki vreman ed bann ser. Parey kouma bann ser mintnan ed misie la. Zot la mem? Bann ser, mo donn zot, mo pa pou koz plis sir sela. Bann ser, ena enn dernie sapit di liv di Proverb, li apartenir a zot. Si zot pa'nn lir, zot devwar sa, parski lasemenn kan mo bizin zot, mo poz zot kestion. Mo dir zot vreman pou poz zot kestion. 2021, mo desid pou poz kestion. Mo pou dir ki ena ki finn ekrir dan sa liv de Proverb 31, la femme vertueuse. La femme vertueuse, avan tou dimoun leve, fini leve, fini prepar tou kiksoz. Dieu condamne la paresse. Ena defwa, tann mwa bien, lemond, konpran mwa bien sa, lemond la pe vinn enn lemond pares. Si nou pa sorti de sa lemond la, nou kondane ansam avek sa lemond. Kan Zezi Kris pe retourne, lafwa de boukou pou refwadi. Zot kone poukwa lafwa pou refwadi? Bon, pou vinn lor la enn ti moman, enn ti moman, tchombo, nek met li dan zot pos, mo vinn lor la enn ti moman. Me selman premie zafer ki pou bizin atake, se pou bizin atak ou lezines fizik. Si ou lour, ou bizin koumans fer inpe zefor. Mo pa pe kondann personn. Inn ariv ler mintnan pou koumans bouze, koumans fer kiksoz. Bann zenn ki pa pe fer louvraz, nou les enn gran laport ouver, tou paran vinn dir, "Vini, mo ti kontan zot vinn, mo kone mo tifi pa pas balie." Pa gagn problem. Dan reyon zenn, kan bann la fini manz zot dipin, tou bann zenn ki la, zot kone, ale, trap zot balie, balie, pe montre zot la, aster la mem. Apre al lakaz, dir, "Mwa, frer, vinn fer mwa pas balie." Pase! Ki pa pou pase? Pase! Me ena lot problem, tann mwa bien, bann paran. Gloire à Dieu. Tann mwa bien, ena paran soutir zot zanfan. Kan ou pou soutire, tann mwa bien ki arive, soutir piti la, sou koz kreol mem, soutir piti la, soutire ou. Kan dime ou pou malad, mo gete si pa li pou gete. Seki ou'nn se, tou pe tonbe la. Normal. Tou pou tonbe la, pa grav, pa fer nanye. Soutire ankor, on pourrait dire. Soutire. Pa kapav enn tifi pe al lakaz belmer, enn boul pa konn koupe, ena enn problem grav la. Enn problem bien grav. Non, li grav. Li bien grav. Si ou pa konn pas enn balie, donn enn dimoun enn balie, vie balie, anba la, ou li pe pase. E, ou la. Ki problem? Pa met sa dan zot latet, bann tifi, ki zot misie pou bros zot letan. Li pou bros li premie mwa, me deziem mwa, li pou kraz tou letan, sa mo problem. Oh, l'amour est aveugle. Li konbien tan li pou aveg? Parski lizie pou ouver, mo rete ki arive. Zot la mem? Pou enn fwaye marse, akoz sa ki nou tap boukou lor bann zenn. Lavideo, ekout nou, nou ansegn dan sa legliz la. Sa legliz la pa gagn nanye fasil. Parkour de nou, lexistans de sa legliz pa gagn nanye fasil. E nou pou kontigne ankor, e nou pou al konpran, parski nou konpran valer kiksoz. Me li inportan pou pran li right at the foot, direk anba. Arete, kretien pa kapav pares. Konpran bien e mo fran e mo kler. Mem ou pa kontan mwa, pa fer nanye. Labib kondann pares. Si ou pares, Die kondann. So parol kondann lapares. Inn ariv ler pou bouze, pou sorti ladan. Tou zenn mintnan koumans konn pas balie, lavi. Ekout mwa, pa bizin atann le 25 desam pou lavi. Fer li la mem, ena 4 mwa konze la, profite, mwa mo pe dir, ale profite. Seki pe al lekol. Kan zot sorti enn tigit deor, pran bros, koumans brose, trenn zot! To pa kontan fer louvraz, 5 mo pou donn twa. Ayo, mo pe al dormi, mwa, mo fatige, mo ena letid. Me wi, letid, me letid latet sa, pa lame. Pa ni pou lame, oh. Paran pe soutire. Ena misie soutir madam, ena madam soutir misie. Apre zot dir fwaye la pou marse, li pa marse koumsa. Chéri, oui, chéri. Al lav lasiet, oui, mon amour. Chéri, kwi mo manze, oui, mon amour. Chéri, fer mo dite, oui, mon amour. E ta pares, arete la, hein. Konbien tan? Paran, aret soutir zanfan. Ou pe gat zanfan. Boukou soutire. Kouma portab la, nek gagn ti bwat grati. Ayo, to portab li kase, aste lot. E, servi sa enn lot. Ou gagn. Paran, arete, ou pe gat to zanfan. Aret sa. Amen. Deziem tip de pares. Premie pares, se pares fizik. Deziem tip de pares, se pares mantal. Enn pares mantal. Nou ankouraz tou kikenn ke levolision de lavi, li inportan ki osi nou panse. Enn pares mantal, se osi sinp. Pa nek kifer, Bondie anvi koz ek sa zenerasion la. Li inportan pou aprann. Si to pa anvi aprann, savedir ki to pares mantalman. To anvi res zenn, to anvi res zenn, bouz sa latet la. Kontinielman lir, aret res pares. Trwaziem tip de pares, se lapares spiritiel. Premie fizik, deziem mantal, trwaziem spiritiel. Vre pares spiritiel, ok, on se fait. Demin matin, tou dimoun 5 er dimatin vinn legliz, on va prier. Se mo pli de tonbe. Zot pou vini? Anou dir amen apre gramatin, pa trouble sa. Tande, wi, frer, ou pou vini. Apre, 5 er mwin kar, frer, ou pa kone ou bonom pe tir mo manze koumsa, se ti per. Frer, mwa, non, non, non. Lev enn kikenn 1 er dimatin pou priye. Al gete si aster la. Lontan ti ena bann kikenn for dan lapriyer. Mintnan, lev enn dimoun. To kone Bondie konpran. Les mo fini bros mo ledan, mo fini netway mwa bien. Apre mo pe poz zenou anba pou priye. Me sa ler la, li pa pe bizin ou 7 er, li pe bizin ou 1 er. Amen. Kan dernie fwa ou trap ou Labib? Pa reponn. Frer, yer, konbien verse ou lir? De verse, frer. Sel ki ansegne isi, de verse. L'homme ne vivra pas de pain seulement, de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Pou enn nouritir spiritiel. Zot anvi? Ale, taler kan zot fini sorti legliz la, pran enn gro pla diri, gro koumsa, ranpli, met enn ta kari, manz de kwiyer. Zot fer li? Non, frer, mo gagn fin, mwa, mo pou travay, mwa. Me to lam osi bizin nouri. Amen. Ena pares ki apel lapares spiritiel. Amen. Nou pre pou termine. E alafin, zot pou al kone poukwa boukou de personn zot pas akote de zot benediksion. Ena enn ti konklizion, epi nou pou termine dan 10 minit, nou pe termine. Lakonklizion, mo finn met enn konklizion laba, seki anvi ekrir li, ekrir li. Mo lir li an angle, mo explik li an franse. So make yourself useful for the kingdom, the church, your family, and achieve something good on this earth. Amen. Vinn enn kikenn ki to vinn itil pou lerwayom, pou legliz, pou to fami, e omwin fer enn kiksoz lor sa later la. Ekout mwa, pa kit sa later la san fer kiksoz. Please. Pa kit sa later la. Zot pou al dan lesiel, zot pou gagn kouronn lao. Mem zot pa kontan mwa, pa fer nanye, parski antibiotik pa bon pou labous sa, me pou lekor la, li bon. To bizin pran antibiotik, met dan labous, kraze. Mwa, sey enn zour, gete mwa. Me selman kan pou get so lefe pou lekor alinteryer, li pou koz enn gran kiksoz. E nou pe pran tout le responsabilite seki nou pe dir. Gramatin, mo dir, Segner, pou al pres sa la, dan ladorasion, Die dir mwa enn kiksoz. Li dir mwa, swa to dibout pou mwa, swa to pa dibout pou mwa. E zot kone ki mo swazir. Dir enn zafer, mo bizin fer enn kiksoz pou Bondie lor sa later. Bizin fer. Kapav fer. Amen. E mo pou terminn enn dernie kiksoz. Dans le livre de Genèse, chapitre 24, verset 2. Nou fer enn test case. Se kwa enn test case? Mo explik zot enn test case, se kwa. La, nou pou koz enn tigit, sakenn pou reponn, interak avek mwa, san koz okenn dezord, hein. Sakenn li koz avek mwa. Enn test case finn ariv enn sirkonstans, nou pou etidie li e nou pou tir laleson de sa sirkonstans la. Boukou dant nou dir, "Frer, mo pa pe trouv nanye pe arive, mo trouv finans bloke, benediksion bloke, nanye pa pe arive." Bizin enn lasours par la. Bizin enn kiksoz par la. E le liv de Genèse 24, zot kapav not li, me swiv mwa. Le liv de Genèse 24, mo elabor de listwar. Ti ena le père de la foi ki ete Abraham. Abraham finn rant dan laz, Sara finn fini mor. E ariv enn sertenn moman, ariv enn sertenn moman, li dir a so sef de so bann serviter, li dir zot koumsela, "Al rod enn tifi pou mo garson." Li pran 10 samo. Komie samo? Tou sa bann soz la inportan. Li pran 10 samo. Komie samo? 10. Gard sa dan zot latet, zot pa konpran ki mo pe rod. Li pran 10 samo, li ena ekrir sa dan zot Labib, zot lir. Li ale, kan li ale, li o semin, li pe dir, "Segner, donn mwa laviktwar." Tann mwa bien. Segner, sa kikenn ki to pou servi la, li priye dan so leker. Segner, sa kikenn ki to pou amenn pou Izaak la, Segner, mo priye twa ki enn dimoun ki li pou vini, li pou donn mwa delo pou bwar, e li pou donn tou mo bann samo delo. Li marse, li atann, li priye dan so leker, ariv enn sertenn moman, li pe dibout, li atann, ariv enn sertenn moman, tou bann kikenn pe vinn donn zot zanimo bwar. Ti ena enn kikenn ki pe vini, sete Rebeka. Ariv enn sertenn moman, Rebeka pe vini, tann mwa bien, Rebeka kan pe vini, lom finn apros li e finn demann li, dir li koumsela, "Mo kapav gagn enn tigit delo ar twa?" Get Rebeka ki reponn li. Li pran so vaz delo, li donn li. Li fini bwar. Kan li fini bwar, li retourn pa dan robine. Zot bizin konpran le kontex kot sa inn arive. Enn, dan le dezer. Deziem, lontan pou pwiz delo, ti bizin desann gro seo delo, zot kone, dan bann fim lontan. Reris tousala, e li finn nouri so 10 samo. Amen. Zot amen? Amen. Ki zot pe kapav konpran par le karakter de Rebeka? Ki zot konpran par le karakter de Rebeka? Mo donn la, pa ti pares, pa ti pares, pa ti pares, pa ti pares, pa ti pares. Me efektivman, li pa ti pares. Zot amen? Mintnan, kan li finn fer sa, li rant dan le plan, set om finn trouve ke se la personn apropriye pou li gagn le maryaz ek lame de lom ki ete pli ris a lepok, ki ete Abraham. Parski, poukwa? Parski set fi ti enn kikenn ki li ti aktif dan limem. E enn dan bann rezon ki nou pou dir tou bann zenes apartir zordi, aktiv twa, tansion to pas akote de to Izaak. Dormi ek Facebook, roul, roul twa lor lili. Tre probableman, Dieu pou ouver lesiel, to trouv enn Izaak desann. Ah, voulez-vous me prendre d'après ça? Mintnan, nou fer enn lot sistem. Sa ki nou apel sa enn test case. Nou vir li lot manier, nou gete ki arive. Mintnan, Rebeka, kan ti pe leve gramatin, so papa dir li, "Eta la, to pou ale, to pa pou ale? To pou ale, to pa pou ale?" "Mo pe dormi la. Pa fatig mwa. Me bann zanimo la pe mor de swaf. Mo pou dormi la." Lom fini pase laba, pe atann, "Segner, amenn enn kikenn devan mwa, Segner, amenn enn kikenn devan mwa, Segner." Pe atann Rebeka, la madmwazel n'est pas venue. Ki li pe fer? Je fais dodo. Je roule sur mon lit. E nou liv de proverb, nou finn gete, li roule. Parey kouma enn seri a laport de so li. Kwin, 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 kwin. Proverb 6, 6, va ver lafourmi parese, obzerv se vwa, gete ki li fer. Fer parey to osi. Amen. Ariv enn sertin moman, Rebecca inn rantre, kouma li fer sa, Rebecca inn gagn de brasle lor. De brasle lor, ki so lor, 1 shekel, vedir anviron, enn pwa ki ti ena lontan, se te boukou, se anviron plis ki 600 coin lor alepok. Ale kouma li met sa dan so lame, Rebecca fer kouma? Tro lour. To anvi et beni, les to lakaz dormi. Come on. Mo kone boukou pa pou kontan. Sa vre. Li inportan pou zot konpran. E mo terminn sa sela, atraver d'Isaac e de Rebecca, zordi nou la. Eski to zenerasion pou et beni si to res dan lapares? Travay. E tous maximum dimoun dir, travay pou Bondie. Non, mo trouv zot konpleman touse, mo trouv ki mo pa gagn sezisman, madam. Non, non, tous maximum, sakouy maximum dimoun, mo trouv zot dir, travay pou Bondie. Sakouy, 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 sakouy. Come on. Zot la mem? Frer, ros inn rant dan mo zardin. Mo pa atann mo zardin fleri pou avoy ros. Mo pa atann personn so zardin fleri pou avoy ros. Mo dir zot fran. Die konfirm sa mesaz la, li dir mwa prese, mo prese. Ou kontan mwa ou pa kontan mwa, pa fer nanye, me aret vinn pares. Arete sa zafer pares la. Bouz ou enn tigit. Ou benediksion trouv ladan mem. Pa kapav enn legliz bizin galoup deryer dimoun pou al rann vizit dan lopital. Ou kone ou devwar sa? Bizin paster la mem dir ou. Le liv de Mark 16. Allez par tout le monde. Selman bann serviter de Die prese labonn nouvel. Tou dimoun. Me si ou res pares. Bon, mo fer enn rezime de toutes les choses. La rezime est simple et direct. Die pa kontan dimoun ki pares. Amen. Aktiv nou, koumans travay, fer lev de Die, dan ou lakaz, otour de ou. Ekout mwa. Se enn zerm. Zot kone enn zerm, mo terminn sur cela. Enn zerm, se kwa? Enn zerm, se ki mo pran enn gro pwa, mo met dan later, li vinn enn pie. Tank li enn ti pie, ou fasil ras li. Ar kikenn ki al lor terin, kot legliz pe pou al konstri, zot ras inpe lerb, lelefan, mo apel sa, non? Pou al ras sa la, fer enn dife sa. Me si ou les sa pie la grandi dan ou lavi, li pou difisil pou ras li. Me aster la, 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 par la puissance du Saint-Esprit, pa les lezot zour ale. Si Die finn parl sa set legliz, li koze zordi. Si aujourd'hui je frappe, Dieu dit, je frappe à la porte de ton cœur. Si tu ouvres, je dînerai, je souperai avec toi, moi et mon Père. Me si zordi to ferm sa laport la, atansion, sa ti lerb la vinn enn bourik. E so nom port bien, bourik. Savedir ki li detir pou li sorti, li pa pou sorti. Amen. Mo les sa parol la zot leker. Amen. E ki Die beni zot. E ki mintnan se ler aktive e travay pou li. Amen. Nou ferm nou lizie, nou dir Die mersi. Lasoufrans de Zezi Kris lor lakrwa li kelke soz difisil pou konpran. So bann kamarad finn trayir li, bann la finn aret li e kondann li amor alor ki li ti inosan. Bann la finn bat li e li gagn kout fwet. Enn kouronn depinn lor so latet, li sarye so lakrwa avek douler ziska Golgota. Pandan tou long so traze, dimoun ti pe bat li, maltret li, kras lor li. Me Zezi pa'nn regard an aryer. Okontrer, li kontigne avanse. Zezi ti kapav evit lakrwa, fer dife tonbe depi dan lesiel, ouswa ordonn so bann anz vinn sekour li. Me Zezi pa ti interese pou sov limem, me li ti pe fer tousala pou sov twa. Sak detay de Zezi so sakrifis ti form parti di plan parfe de Die pou rapros twa de li. Si zordi to'nn ekout sa mesaz la, kone ki Die kontan twa, to ena valer pou li, e li ena enn plan merveye pou twa. Zis repet sa lapriyer la avek mwa. Fer li de tou to leker. Dir, Segner Zezi, mo vinn devan twa, kouma mo ete. Pardonn mwa mo bann fot, pardonn mwa mo bann erer. Apartir zordi, mo rekonet ki to le Fis di Die vivan, to'nn vinn lor later, to'nn donn to lavi pou mwa lor lakrwa. Mo aksepte twa kom Segner e mo Sover personel. Vinn abit dan mo leker. Mo fer de twa mo Segner e mo Sover. Apartir zordi, sak segond mo lavi inn apartenir a twa. Apartir zordi e pou leternite, mo rekonet ki mo enn zanfan Bondie. Mo dir twa mersi Zezi, to kontan mwa. Mersi Papa, e mersi Sintespri. Alelouya, mo donn twa tou sak parti de momem. Si to'nn fer sa lapriyer de tou to leker, nou anvi priye pou twa. Vinn zwenn avek nou. Legliz Seal Church, Glen Park, Vacoas. Ou sinon, trouv enn legliz ki pli pre de se twa, kot bann la kapav priye pou twa, ankadre twa e montre twa lamour de Die. Sois béni dans le nom de Jésus. À bientôt.